Kardom Karbi sulang do arapan lapen East West di Mahasau kido arap anapak lapen Triber akhaya tumapak kapinong pi aparti APHRC kacing honai asar sar JI Qatar IAS retire alang linang ke Japon aparti APHRC manja rombang hidi apuling pen amai thu nili labangsa a video pen nang tuhan kapacini kangtung lapen kanje kangtung kalahan lo non kevangji sengkan surihinira ingkoi ratrok Mars Acheplo Alom Lapuson si MLA election pedoko labangso ke pedo along or singason arlo ke parlopon niletum manja rongbang hidi apuling along ta kalang lo labangso apuling along niletum APHRC pen kapehai dejapan pindi labangso a video pen nang letuhan pachinilo lapen BJP atumaphan pachinilo non kevangji MLA election ke nangletum ke ajat penle nangletum claim non tangka penle claim non maha penle claim non la pen nangletum jakong penle claim non la pen nangletum develop ahin penle nangletum rong alu lut non rat apang thanon la pen akaprek abidi pen a facility penle nangletum claim jisitame nangletum memon bon ta nangletum chinion la pen nangletum non pen chini non nilitum manja rombang hidi apuling along ke BJP ke angkur kaci pulo lapen angkur ta kaci benglo ki thulo pule nang letum cicini no labang ke nili klar dak pensi pini labang so video pen nang letum pan pacini lo atheke rat atum cini rat atum ta cini lo rat atum ka cini kelan lo akaprek ESDC movement hutame rat atum cumat lo Congress movement hotame ratatum chini elo lapen non BJP hotame chini elo BJP hota kupilo ke develop kupilo ke chimkhur manja rongbang hidi apuling arlo kupilo di BJP atum along kam ke claim jona tum pilo ke claim di hangta ratatum amek pen se theklong laposi non ke bangji 26 amingkan abangke manja rongbang hidi arlo ke do an a BJP tumke lake hala ili rit along le ka claim le bab aphan dawai ke up ason tha ni tumke bab dawai ke pethua dawai nang ro elo pung nang le tum chini no nang le tum angkur ki thulo tomon ke bang hu theng pi ke thephan phu pol la ke bar phit son tha ke bangji MLA election hot ke labang sa polling along pen ke BJP phan ke ni le tumke nang ka terek lo athe kacing hon rules and sing inti alangli karbe anglong district nang jipu memorandum ki pidun ke konat penlo singason constituency arlo ke parlo ladak mohong ke chua along pensi memorandum alo ki pijir du hala sohu hala bangso akimang rules and sing inti akimang karbe anglong district adui ahoy lapenan parta Karbi inglong Karbi akhai lapen anparta Triber akhai apan kapang room akamalong halabang so pe pleng dikang un eden lasi non ke pe pleng ji apan ilitum pan kapai ke me pen nang ke toy arna militum han nang kipi kaching hot nai asar sar je ai kathar IAS retire alangli non nang klang tangdu la aposi alangli ru sam sing inti ke mang akam ke picun ji along labangso alangli picun po lasi labangso ke picun ji along ajak kong ki pidun ji ke nong 20 singason constituency angkang pi penta BJP ke cep tanang undun gedet ko non ke wanji MLA election ke angkang pi penamasi angton si APHRC cipehai thaipo lapen APHRC dam thaipo athe chini munetum nang letum development akam penle nang claim no seta langbung sikidong towara phanta ke mewe hemso ke patangte pensenglok di lapen akaprek a facility penang bai sita me ke pleng pensi pleng se di lahalo lasi munir tum chini lapen ASDC momena hood penta munir tum chini
Congress movement hut penta munitum chini lapen non BJP akai hut movement ta non bang ka chumat sikit thor si munir tum ke chun ki joy on is non ni ka chele thulu lahan lo ni tum klar dak penang tum han ke than chorolo